Тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен лару Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвне сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен мӗн тумаллине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр предприятисем ӗҫленине каларӗ. Вӗсенчен 20 проценчӗ инновациллӗ. Юлашки вӑхӑтра уҫнӑ производствӑсем клинкер плитки тата брусчатка, хӗвел модулӗсем лайӑх сутӑнаҫҫӗ. Яваплӑ министерствӑсене ӗҫ укҫин шайне пӗрмай тӗрӗслесе тӑма хушрӗ республика ертӳҫи. Шалу кивҫенӗ икӗ хут чакнӑ пулин те лару-тӑру кашни уйӑхра улшӑнма пултарать. Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче хӳтлӗхсӗррисене пулӑшассине уйрӑммӑн палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 47 пин ҫын ветеран ят илнӗ. Раҫҫей Президенчӗ амӑшӗн капиталне тепӗр икӗ ҫула тӑсма йышӑннине каларӗ. Михаил Игнатьев виҫҫӗмӗш ачашӑн регион бюджетӗнчен паракан пулӑшӑва та хупманнине каларӗ. Ларура ҫавӑн пекех ытти ыйтусене те тишкерчӗҫ. Алла Самойлова министр пӗлтернӗ тӑрӑх, шӑнса чирлекен ҫынсен йышӗ иртнӗ эрнере ӳснӗ пулин те пӗлтӗрхинчен самай сахалрах ку. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе те ҫыхӑннӑ ку. Анчах кӑҫал хӗлӗпе те грипп ертнисен йышӗ сахалрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑ прививка тӑвакансен йышӗ 260 пине ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Ҫак эрнере Шупашкарта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей Кубокӗ иртӗ. Унта 180 спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗрлехи приз фончӗ 120 пин доллар. Ку йӑлтах спонсорсен укҫи. Медальсен сакӑр комплектне выляттарӗҫ. Тупӑшусене пилӗк чӑваш хӗрӗ хутшӑнӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑн пек ӑмӑртусем Чӑваш Ен илӗртӳлӗхне ӳстерме пулӑшнине палӑртрӗ. Шупашкарта пурӑнакансене те Шупашкар-Арена комплекса ҫитме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.